Kita lagi pulang jalan pohon roboh. Jalannya sudah buntu bosku, jadi banyak pohon-pohon yang masih roboh. Populasi kita menuju spot. Oke. Wah, jembatannya putus bosku. Jadi nggak bisa lagi kita lewat. Putus sebabkan sungai meluap mungkin. Jadi otomatis motor kita cuma sampai sini saja bosku. Wah, kita bersama teman. Siap-siap lewat dah tuh. Dua telo sak atau. Lanjut kita bosku jalan kaki. Wah, meniti tiang siratan mustaqim kawan. Walang kok kan hilang, ngawak kan hilang. Telok telok. Wah. Kaya buhin makabihin talaga kan to. Oh, ketahuan. Karena bakihung lagi ke dewati. Kihung ay. Ay ko jiki sungai di pertama tena duan kihung. Video action. Ya, sip. Kanal kalau buntis tiketnya ko duan kihung na timbayin pan casting deh. Karena mana itu? Heran master gue ke duan kihung tuh kenal. Oke bosku, selamat pagi. Hari ini kita mancing danau bosku, berburu gabus lah. Karena tadi alhamdulillah kita baru saja sampai. Hari ini kita karena mancing gabus juga bujuk menggunakan umpan soprok seperti ini bosku. Umpannya. Wah. Sompok menggali kabupaten Singwango. Wah, mantap bosku. Wah, ikannya seperti mancing mania di sini bosku. Mantap. Parah cuh, lo kasih tahu ay. Mata ya aku buat. Lagi bosku, ikan bujuk bosku, mantap. Wah, dapat bujuk.
ikan duduk lagi bosku. Alhamdulillah. Mantap bosku. Aduh. Mang Jali. Gelisah kawan di tengah Mang Jali. Trek lagi bosku. Oh, wah, di sini ikan bosku. Mantap. Wah. Nah, trek lagi bosku. Trek yang kesekian kalinya sudah. Oke lah, dengan kawal ke janteng. Hari itu bahambit dulu ya. Ya karena situ hari 10 kungan lebih di coba air situ indunukanya lah. Enakan. Kumpul-kumpul. Lumut jadi aduh. Nak be ekor lumut di bibit trip. Umpan tapun-tapuntal, sambil bili gila tornado, ada mantap. Uang lain. Cuma handalnya nanti ya. Kalah kajian aku situ kali. Buka ngoskan meja. Aku nak umpan uang. Kalah kajian dengannya. Banyak aku. Pendakan coba. Iya di sana aku pak. Nak umpan dalam di sana tadi udah kunang strike full. Membalak kantik-kantik dia. Fokus ya. Wah. Oh. Mantap. Nah, lagi. Trek lagi bosku. Mantap bosku. Trek lagi kita. Kemana lah situ lo mending duel atau duel itu. Benye mau. Cari gelisah kawan.
besar bosku. Mantap bosku. Strike lagi bosku. Wah, mantap. Panen, auto panen kita hari bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore bosku. Sekian dulu perjalanan trip mancing kita hari ini, dan terima kasih juga sudah menyaksikan video mancing kita hari ini bosku. Dan alhamdulillah hari ini dapat strike-nya lumayan. Kita mau siap-siap pulang dulu bosku. Oke, terima kasih bosku sudah menyaksikan video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.